Kia ora mai anō rā e kare mā, me kōrero tātou i aianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa, tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Tuatahi, Tuahine Northover i mate i te ata nei, inā te nui o āna mahi i pai ake ai te whanaungatanga i waenganui i te Māori me te kāwanatanga, nē rā? Oh, e mākūkū te whenua mō te haerenga pēnei tonu o ngā koroua kaumātua pērā i a Tuahine. E moe atu tātou tōna kaha i Heretaunga, i Te Tai Rāwhiti, i Ngāti Hine. Mokemoke atu ōna poho a Iri Te Kura, a Kiekie, a Taharora, ngā marae pērā tonu. Engari, e tino mokemoke e Scotty, e rere haere ngā kaumātua pakeke pēnei tonu. Tika tonu. Hoi anō kia hoki mai tāua ki te ao mārama nei, pēhea koutou o Reipa i a tātou e whakatata atu nei ki te kōwhiringa pōti o te motu? Oh, kei te pai kē te haere, ahakoa ngā piki ngā heke, kua noho tahi atu te katoa, kei te mau toa atu tātou a muri a tō tātou kaiwhakahaere, e kite atu tātou te wiriwiri i roto te kaiwhakahaere o te kāwana me te tangata a Wiremu Pākehā, ā te wā e kite atu e Scotty. Parekura, kei te tautoko koe i te rironga o te tūranga o Darren Hughes i a Louisa Wall? Oh, e pai ana tērā, nā te me akuni ka tae atu, e tautokotia atu au a Louisa, e wahine toa, e wahine koi, e pai ana e tae atu a Louisa a muri a Darren. Mm. E hoa, kua noho mai a Ngāti Whātua me tōna whare waka me kī hei whutupōro mā koutou mā ngā kaitōrangapū i te rā nei. He pēhea ō whakaaro? Oh, e pai ana tērā mō Ngāti Whātua, engari nā te mea i roto i a aku, he ai kāre te Kāwana e tuku atu ki ngā tohunga e moe atu te mahi waka, nā te waka he mahi, nā te tipuna waka he waka rākau kāre he waka plastic. Mm-hmm. E amuamu ana ētahi i te mea hei tā rātou, he whakaritenga tēnei i āta whakaritea ai i muri i ngā kuaha kati ki te katoa. Pēhea ō whakaaro ki tēnā? He mahi kuhu tēnei, he mahi huna tēnei? O ā te wā e kite atu, nā te nui o te kōrero mō te āhua o te mahi umanga, te mahi pākihi e Scotty, nā te mea i roto i a tātou e moe atu te nui o ngā whānau e mau pōhara atu i reira, e kore he kāinga e nui atu te rawe kore i reira, he aha ai e kare e whai kaha atu i reira. Te pai o te World Cup e Scotty, i reira kē a Piri rā ko Jose e whai atu, e mau kaha te mana o tātou o te tangata whenua. Te tūmanako, e hoa, te tūmanako kei reira rāua. Phil Goff, tō koutou rangatira, kei a ia rānei ngā pukenga, te rangatiratanga, te mana, te, te kura huna rānei ki te ārahi i te rōpū Reipa? Me kimi tangata hou rānei koutou? Kotahi nau te kaiwhakahaere o te rōpū Reipa e tae atu i te rā pōti e Scotty, ko Phil tērā, kei te tū tahi a tātou katoa a muri a aia, Akuni a te wā pea i ngā tau e peka ana e puta ana tētahi kaiwhakahaere engari mō te tau nei, mō ngā tau tata nei kei te whai atu tātou a muri a Phil. Pēhea a Parekura Horomia te tangata nei e kōrero atu nei ahau i tēnei wā? Pēhea koe Parekura, ka noho tonu koe ki roto i te ao tōrangapū mō te hia tau e tū mai nei, e whai whakaaro ana rānei koe? Oh, kei te, kei te whai atu au mō, mō te list, mō wētahi o ngā mahi e konei ā te wā e puta ana toku kōrero ki a koe mō tērā e Scotty. Tēnā koe e hoa, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei wā. Kia ora rā.